Lil Moris pe bizin prepar li pou fer fas a seki nou apel enn for siklonn tropikal. Li ti koumans par enn depresion, li finn vinn enn tanpet tropikal, li finn vinn enn for tanpet tropikal, apre li finn vinn enn siklonn tropikal, e mintnan li finn intansifie e li finn vinn enn intans siklonn tropikal. Seki fer ki Lil Moris bizin, hein, bizin, depi plizier zour nou pe dir li, bizin prepar li, parski avek sa bann mouvman, avek sa trazektwar sa siklonn la, le siklonn Berguitta pe vinn enn menas direk pou Lil Moris. Kan nou dir enn menas direk, savedir ki finn fer plizier modelizasion. Kan zot kone, kan nou koz mouvman siklonn, se bann previzion. Se pa enn sians exak, li baze lor bann model, me seki lapopilasion bizin konpran, se ki sa bann model la, li fer par bann servis de meteo Dezetazini, Dezeropeen, de Lostrali, de Moris, donk internasional e nasional. Ou pran sakenn so modelizasion, lerla, ou fer seki nou apel enn mean. Dakor? Enn mean, lamwayenn. E kan nou fer sa mean la, azordi, ler nou finn koz avek le departman responsab de lameteo, eben, le mean, dakor, lamwayenn de tou sa bann modelizasion ki finn fer la, li dir ki Berguitta li enn menas direk pou Moris. De ce fait, si so trazektwar kontigne kouma li ete, a la vites ki li pe ale, ki li pe bouze, nou pou bizin pas an klas 3 demin matin a 4 er. Donk, nou pe prevwar ki si Berguitta kontigne lor so trazektwar, lor so lintansite e lor so vites, donk nou pou pas an klas 3 a 4 er di matin demin, merkredi. Kifer? Se parski si li kontign lor sa trazektwar la, avek sa vites la, e avek sa lintansite la, nou pe prevwar, dapre lameteo, ki bann premie bann niazez di siklonn pou atenn Moris a 11 er di matin. E sa, avek bann rafal de 100 a 110 kilomet er. E le kondision siklonik, deski lameteo finn explik nou, kondision siklonik vedir ki nou ena bann rafal de 120 kilomet er ou plis, nou pe expect ki li pou arive ver 4 er lapremidi demin. Dakor? De ce fait, li inportan ki tou dimoun konplet tou bann kiksoz ki zot bizin fer pou sekiriz zot lakaz, pou asir zot ki zot fami ena provizion, ki ena labouzi, ki ena aste pil, dakor? Pran tou bann mezir neseser pou ki, vadir, nou asir nou ki pa gagn okenn problem. Deza, li bon ki nou fer konn enn de kiksoz. Nou tou kone zordi ki Morisien ena gran itilizater de telefonn portab. Alor, enn kiksoz ki zot bizin konpran, se ki si ena siklonn klas 3, dakor, bann telefonn, bann network, pa pou mars kouma bizin. Savedir, dimoun bizin atann zot a se ki bann telefonn pou aret marse a enn moman done. E li pa aplik zis a portab, li aplik osi a bann landline. E sa, mo panse, nou tou, nou tou realize, kan nou pe rod ransegnman lor siklonn an se moman, nou pe al lor nou portab. Be, li posib ki demin matin, ou demin apremidi, ou demin tanto, portab napa pou marse. Donk, asir nou ki nou ena aste pil pou met dan tranzistor, pou ekout radio, pou nou kone ki pe pase. Parski se vre ki si ou get deor zordi, ler ou pe marse, dimoun inn trouv soley. Me nou repet li, nou finn dir li avan, fode pa banaliz lesoz. Fode pran avek boukou de serie lefet ki Berguitta finn vinn enn menas direk pou Lil Moris. Deza, mo panse li inportan ki zot kone ke le National Emergency Operation Command finn deklans so alert 3. Savedir, 24 er lor 24, sa Emergency Operation Command la pou travay, pou li kapav koordonn tout laksion ki bizin fer antierman dan lil. Ki li o nivo lapolis, Special Mobile Force, National Coast Guard, Helicopter Squadron, Traffic Branch, mintnan, pa zis lapolis, osi ponpie, meteo, lasante, bann otorite lokal, bann otorite rezional, parski bizin gete bann sime, bann drin, bann kourdo, bann risk de landslide, bann risk d'inondasion. Tousala bizin gete. Se pou sa ke le National Emergency Operation Command finn deklanse so alert 3. Deza, zot bizin kone, lor Montagne des Signaux, mo aprann ki nou finn gagn bann divan ki finn atenn, enn rafal ki finn atenn 107 kilomet er deza. E nou ankor an klas 2. Quatre Bornes finn gagn bann rafal de 80 kilomet er. Seki nou pe rod explik lasitiasion, se ki ce n'est pas un message alarmiste ki nou pe fer zot. Se enn mesaz realis ki bizin pran bann prekosion.